A tough start. We picked it up defensively, got some stops, and then got onto the open court, getting open layups and open three-point shots, and that's how our team wants to play. So good video material for feedback, and also a lot of good things in this game. Okay, I think it was a good game for us. We played. We were better, I think, when we had the starting five on the floor. We were a better team, and I'm happy for that because Gmunden is a strong team playing FIBA EuroCup. But when we played with five young players for 7 minutes, I think, in a row, of course, the difference happened, so Gmunden could win the game, but that's not important. Right now it's preseason. The important thing is that we know that we're on the right way. When two new players will arrive and the players who are sick will join us again, I think we will be good. Congrats to Gmunden for the win. And see you tomorrow. Tak v první radě jsem rád, že přišli nějaký lidi, že jsme hráli po dlouhé době před divákama. Vidím tady po mladinu, takže je fajn, že přišli na basket. Zápasu jako takovýmu nás v první poločase trápil obranej doskok, 11 útočných doskoků soupeře. Začátek třetí čtvrtiny jsme k tomu přistoupili laxně. Dali jsme soupeři prostor, ten toho využil. Naštěstí si myslím, že máme natolik zkušený družstvo, že vědělo, jak zapnout. Nemyslím si, že to byl z naší strany nějaký excelentní výkon, ale OK. Zítra nás čeká tým, který je mistrem své země a hraje evropský pohár kvalifikaci za 14 dní, takže přijde, nebude úplně v jiném rozpoložení. A já jenom úplně věřím, že zranění Romana Marka nebude tak vážný. Už teď jsem s ním mluvil a říkal, že to bude dobrý, takže tak. First I want to congratulate the Brno for the win, they deserve it. We were fighting as much as we can in this situation. We practice good 7 days. So with the effort, I'm satisfied, but normally we make 100 mistakes. Brno use it every time. And they, like I said, they deserve it to win. I congratulate, and especially I would like to congratulate number 13, 17 years kid. He's just unbelievable how he played today. And I wish Brno normally all the best in the season.